السلام عليكم طلبتنا الأعزاء. اليوم راح نتكلم على آخر جزء بالالديهيدات والكيتونات. So today we will talk about the last part of the aldehydes and ketones. If you remember, last time we talked about the iodoform test, which is especially for the ketone that has the C double bond O CH3 moiety, and we say that also there is some other two species can give a positive test. The first one is the acetaldehyde, which has the H over here. The second, the secondary alcohol, the second species is the secondary alcohol, which has the alcohol at position number 2, because this two chemical will give us oxidizing agent. This oxidizing agent will oxidize the alcohol to ketone, and then this ketone will give us the positive test. آخر شيء تكلمنا عنه بالمحاضرة السابقة هو فحص ال iodoform، وقلنا هذا فحص ال iodoform هو للكيتونات اللي بيها مجموعة CH3 مجاورة إلى مجموعة الكربونيل. وقلنا اكو نوعين من الجزيئات ممكن تعطينا كشف موجب. الأولى هي جزيئة ال acetaldehyde اللي بها H بالجزء الجانب الأيسر، أو مجموعة كحول ثانوية الكحول بيها موجود بموقع رقم 2 ويمه مجموعة CH3، لأنه عند إضافة ال NaOH وال iodine راح يتكون عامل مؤكسد. هذا العامل المؤكسد راح يأكسد الكحول إلى الكيتون، والكيتون بدوره راح يعطينا كشف موجب. اليوم راح نتكلم على تفاعلات الكيتونات والالديهيدات. مثل ما تعرفون، الكيتونات والالديهيدات ممكن التفاعلات تتم عن طريق مجموعة الكربونيل أو عن طريق مجموعة الألفا كربون. الكربونيل، معظم تفاعلات الكربونيل عندما تكون بالكربون كربون الكربونيل تسلك سلوك لل electrophile. مثل ما ذكرنا قبل، مجموعة الكربون الكربونيل هي شحة إلكترونية، ولذلك راح تسلك سلوك ال electrophile. So the هنا عندنا الجرينيارد، كاشف الجرينيارد. هنا مجموعة الالكيل راح تاخذ الآصرة ما بينها وبين المغنيسيوم وتسلك سلوك ال nucleophile وتهاجم. هنا بعد المهاجمة راح يصير عندنا rearrangement، او راح يصير عندنا المركب بهالشكل، راح يكتسب بروتون ويرجع الى الشكل المتعادل. اذا هنا نقدر نقول انه كاشف جرينيارد من راح يتفاعل ويا الكيتونات راح يعطينا كحولات ثالثية، وكاشف جرينيارد من يتفاعل ويا الالديهيدات راح يعطينا كحولات ثانوية. So the first reaction, the aldehyde and ketone reaction, there's two types of reaction, one through the carbonyl group and the second through the alpha carbon. So the carbonyl group, as we know, the carbon of the carbonyl is electron deficient. That means it will act as an electrophile. So when there is a nucleophile such as the Grignard reagent, it will attack the carbon of the carbonyl, and then one of the double bond will break down, then just protonation to be neutral back again. The product from the reaction of the Grignard reagent with the ketone will be tertiary alcohol. With the aldehydes will be a secondary alcohol. This reaction will be very similar. The only difference is the nucleophile will be different. To generate the nucleophile, we need a very strong base, which is the NH2-. To generate the nucleophile out of the neutral species over here, then the nucleophile will attack and will produce the same like the Grignard reagent, and it also The product will be the same when this nucleophile react with the ketone, the product will be tertiary alcohol. On its react with the aldehyde, the product will be secondary alcohol. The third reaction is one of the very important reaction in the nature. So if you remember, when we say that the aldehydes are very reactive, not very reactive, but they are reactive, they can be oxidized to the carboxylic acid. So how this occur how the aldehyde are a product, and later on I will mention why the aldehyde are protected. This is like a protection to the aldehyde. So when aldehyde or ketone become in contact with alcohol in the presence of acid or base as a catalyst, there is a reaction between them, and the products will be hemiacetal or acetal. Hemiacetal when we have a free OH that attached to the aldehydic or the ketone carbon. When we don't have, we have two ORs, then it will be acetal. Now how I can tell where is the carbon? It's very simple. It's the only carbon that has two oxygen at the same time in the molecule. Over here, in this example, I mean. So the reaction will start from a protonation of the acid, which make the carbon more electron deficient, and then attack, nucleophilic attack to the carbonyl, just rearrangement. Then this step might go further to generate the acetal. So when it came from aldehyde, we will name it hemiacetal or acetal with two ORs will be acetal. When we have one OH, one OR, it will be hemiacetal. Same for the ketone, but the name will be different. When we have OH and OR, will be hemiketal. When we have two ORs, will be ketal. هنا هذا التفاعل كلش مهم، تفاعل الكحول مع مجموعة الالديهايد أو الكيتون لتكوين مجموعة فعالة. إذا كانت من الكيتون يسموها hemiketal أو ketal، وإذا كانت من الالديهايد يسموها hemiacetal أو acetal. هذا التفاعل كلش مهم، لأنه احنا كلنا إذا تتذكرون قلنا أنه الالديهايدات ممكن أن تتأكسد إلى الحوامض الكربوكسيلية، وكل احنا نعرف أنه السكريات، المركبات السكرية هي عبارة عن مركبات الديهايدية. شلون رب العالمين حفظ لنا هذه السكريات، ما خلاها تتأكسد، يعني بقت بشكل حر راح تتأكسد. حفظها بأنه حكمة رب العالمين أنه هذه المركبات تتأحلق داخليا وتكون الأسيتالات. شنو هنا الأسيتال أو ال hemiacetal؟ الأسيتال هو عبارة عن تفاعل ما بين الكحول والكيتون أو الألديهايد بوجود عامل مساعد اللي هو الحامض. شلون التفاعل يكون؟ التفاعل عند وجود الحامض راح تتبرتن مجموعة الأكسجين، ذرة الأكسجين، بعد ذلك راح يتم مهاجمة الكحول ك nucleophile، وبعد ذلك مجرد إعادة ترتيب. هنا لازم نميز إذا كان شلون نعرف ذرة الكربون اللي بيها الأسيتال أو هي نفس الكيتون، هي ذرة الكربون اللي بيها أكسجين، ذرتين أكسجين مرتبطة بنفس الوقت. إذا كانت وحدة منهم OH وحدة OR نسميه، يعتمد على مصدره من كيتون راح نسميه hemiacetal hemiketal. إذا كان من الديهايد راح نسميها hemiacetal. بس اذا كانت اثنينهم ال OH، الاثنينهم OR، راح نسميه hemiketal or hemiacetal. خلينا نشوف امثله على هذا التفاعل. هنا عندنا مركب، نفس المركب باسيتون، بكربونيل، كيتون وبكحول، راح يصير تأحلق داخلي ويتكون حلقة خماسية. هنا ذرة الكربون هاي اللي هي صار كانت الكيتون، شلون عرفناها؟ مثل ما قلنا بيها ذرتين أكسجين متصلة بيها بنفس الوقت. هنا بسبب أنه وحدة من ذرات الأكسجين على شكل OH، إذا شنو نقول عليه؟ نقول عليه hemiacetal. هنا نجي للشيء المهم كلش، الشيء المهم كلش بالسكريات اللي ذكرناه قبل لحظة. كل احنا نعرف السكريات مثل الجلوكوز، مثل الفركتوز، كلش مهمة لأجسامنا، وهذه السكريات بحد ذاتها هي عبارة عن مركبات الديهايدية أو كيتونية وبيها متعددة الكحول. مثل أبسط مثال هنا عندنا الجلوكوز. الجلوكوز بيه خمس مجاميع هيدروكسيل وبيه مجموعة الديهايد. إذا يبقى بالشكل الحر، الشكل المفتوح، الشكل ال linear، راح ممكن أكسدته ويتأكسد وبعدها جسمنا ما راح يستفاد منه. حكمة رب العالمين أنه هذا السكر راح يتأحلق داخليا. ذرة الكحول اللي موجودة، مجموعة الكحول اللي موقع رقم 5، شلون عرفنا رقم 5؟ قلنا دائما ترقيمنا يبدي من الالديهايد، 1 2 3 4 5، راح تهاجم مجموعة الكربونيل. ليش ذرة مجموعة الهيدروكسيل بموقع 5 تهاجم الكربونيل مو 4 أو 3؟ ليش؟ لأنه الحلقة اللي راح تتكون هي حلقة سداسية، وكلنا احنا نعرف أنه أكثر حلقة مستقرة هي الحلقة السداسية، فراح يصير تأحلق داخلي ويتكون عندنا نوع من الجلوكوز هو الألفا والبيتا. هنا مو موضوعنا نعرف الألفا والبيتا، بس هنا نعرف أنه الجلوكوز هو شنو؟ مدام هو اجى من الديهايد اذا هو يا اما hemiacetal يا اما acetal. هنا نشوف هاي ذرة الكربون اللي مرتبطة بأكسجينات اثنين بنفس الوقت، وحدة من عندهم موجودة على شكل OH، اذا هو hemiacetal. So in these two examples, the first molecule we have a ketone and OH on the same molecule, so it will be internal cyclization. Here, because it came from a ketone, it will be either hemiketal or ketal. Let's see here. This is the carbon that has the original ketone. How I can tell? It has two oxygen attached to it at the same time. Now one of them is hydroxyl, so it will be hemiketal. The most important is so sugars are very important to our daily life, to our body. So all the sugars exist in the form of aldehyde or ketone. Let's take the most simple example, which is the glucose. The glucose has aldehyde group and five alcohols, five alcohol, five hydroxyl group. Here we know that the aldehyde is very reactive and can be oxidized. When it will be oxidized, our body will not able to use it to consume the energy or take energy out of it. So what will happen? The God wisdom, our God wisdom, is converting this molecule to a cyclic compound by forming hemiacetal between the hydroxyl group in position number 5 and the carbon of the carbon. Why number 5, not 4 or 3? Because the ring will be formed. is six member ring، and we know the six member ring is the most stable ring. So here how we can tell it came from aldehyde؟ We know this sugar is aldehyde, the glucose is aldehyde, so it will be either hemiacetal or acetal. Let's see here. This carbon has two oxygen, one of them is hydroxyl, so it will be hemiacetal. The second reaction between the aldehyde and ketone is with the amine. So when the amine will act as a nucleophile and the carbon of the carbonyl will act as an electrophile. Then after the attack, just losing the proton to be neutral back again, and then the water will be protonated, dehydration, to form this compound, and this compound will be neutral by losing a proton and the will form a new functional group which called imine or a Schiff base. The Schiff base has the nitrogen carbon double bond. So in Schiff base or imine, it has two names, has carbon nitrogen double bond. التفاعل الثاني للالديهايدات والكيتونات وهي مجموعة الأمين. هنا الأمين أولية، مجموعة أمين أولية. الأمين راح تسلك سلوك ال nucleophile لأن بيها مزدوج إلكتروني حر، وذرة الكربون مجموعة الكربونيل راح تسلك سلوك ال electrophile. بعد المهاجمة راح تفقد ذرة النيتروجين بروتون على مود ترجع إلى الشكل المتعادل، وأيضا بعد ذلك بالخطوة الثانية ذرة الهيدروكسيل أو مجموعة الهيدروكسيل راح تتبرتن وتتم فقدان جزيئة ماء. بعد فقدان جزيئة ماء أيضا ذرة النيتروجين تفقد بروتون لتكون ترجع إلى الشكل المتعادل. هنا تكونت مجموعة فعالة جديدة عندنا هي آصرة مزدوجة ما بين كربون والنيتروجين. هاي الآصرة لها اسمين، يا إما تسمى imine أو تسمى Schiff base. التفاعل الآخر ما بين مركبات مشابهة للأمين ويا الالديهايد والكيتون، الناتج راح يكون كلش مشابه لكن يختلف على اختلاف المعوض. ايضا هو راح يكون nitrogen carbon double bond بس بي معوض يختلف. هنا مو مجموعة الكيل بالنسبة للمركب الأول، هنا يسمونه oxime، phenyl hydrazine بالنسبة للمركب الثاني، و semihydrazone بالنسبة للمركب الثالث. هنا إذا نريد نشوف بهاي المجاميع الثلاثة أو هنا ياهي أكثر nucleophile بها نيوكلوفيليسية، نقول هنا المركب الثاني هو أكثر نيتروجين بأكثر قوة ك nucleophile. ليش؟ لأن الوفرة الإلكترونية بسبب النيتروجين هنا تكون أعلى. بالمثال الأول عندنا أكسجين راح يسحب جزء من الكثافة الإلكترونية، والمثال الثالث النيتروجين راح تساهم برنين ويا الحلقة البنزينية. أيضا هنا بالمثال الثاني ذرة النيتروجين الطرفية هي اللي هاجمت مو الوسطية. ليش؟ لأنه ذرة النيتروجين الوسطية مزدوجها الإلكتروني الحر ما راح يكون كلش حر، لأنه راح يساهم بعملية رنين ويا الحلقة البنزينية. So here we have a very similar example to the reaction of the amine between the amine and the aldehyde and the ketone, but here the only difference is the amine are attached to other group other than the alkyl group. So on the first example is attached to hydroxyl group, second example to NH phenyl, and the third example it's attached to the urea moiety. Here if we compare these three amines, this amine will be the strongest nucleophile. Why? Because it has the most available lone pair. On the first example, there's oxygen which will draw some of the electron density. And on the third example, it's also attached to the withdrawing group. It will withdraw some of the electron density. On the first example, the compound will be named oxime. The second reaction, the product will be named phenylhydrazone. The third one will be semihydrazone. Also, the secondary amine, I forget to mention that if we want to form a Schiff base, we need a primary amine. Also, the secondary amine can react with the aldehyde and ketone, but the product will be slightly different. The product will have a carbon-carbon double bond, and it has a special name, enamine. So enamine has the nitrogen carbon, and the carbon attached to the nitrogen has the double bond, but not between the carbon and the nitrogen. The mechanism very similar, except when the dehydration will occur, the carbon that adjacent to the ketone, or the carbon that adjacent to the aldehydic or the carbonyl carbon will lose the proton to form the enamine. هنا عندنا اكو تفاعل اخر مشابه لتفاعل الامينات الاوليه ويا الكيتونات والالديهايدات. هنا بس الفرق هنا عندنا الآصرة المزدوجة راح تكون ما بين الكربون اللي كانت كربون الكربونيل ويا الكربون المجاورة إلها. هنا التفاعل كلش مشابه، لكن الفرق مثل ما ذكرنا سابقا. بالبداية راح يسلك نفس السلوك، لكن الخطوة ما قبل الأخيرة راح يكون فقدان الهيدروجين من مجموعة الكربون المجاورة، من ذرة الكربون المجاورة للكربون الكربوني. هنا عندنا خطأ، المفروض هاي R مو H. هنا اكو خطأ بالمركب R مو H. هنا إذا عندنا اكو ذرتين كربون مجاورة إلى كربون الكربونين، واحدة من اليمين إلى اليسار، واحدة باليسار، راح يكون الفقدان من ذرة الهيدروجين اللي هي تكون أكثر حامضية. يا هي أكثر حامضية راح تكون الفقدان من عندها. التفاعل الثالث هنا عندنا هو تفاعل الاختزال بواسطة عامل مختزل، أو هنا عندنا تفاعل اختزال للألديهيدات والكيتونات. كل احنا نعرف أنه الألديهيدات والكيتونات ممكن تحضيرها بأكسدة الكحولات الثانوية أو الأولية. فممكن تحضير الكحولات أيضا من الألديهيدات والكيتونات بواسطة اختزالهم. هنا عندنا نوعين من العوامل المختزلة اللي هو ال NaBH4. شلون عرفنا اختزال؟ نفس العملية اللي تكلمنا عنها، زيادة عدد ذرات الهيدروجين أو نقصان عدد ذرات الأكسجين. أو العامل المختزل الثاني هو ذرة الهيدروجين على عامل مساعد نشط اللي هو النيكل. هنا هذا بيناتهم فرق، هاي العاملين المساعدين. الفرق أنه هذا العامل المساعد فقط راح يختزل الآصرة C double bond O، بينما هذا العامل المساعد راح يختزل أيضا بالإضافة إلى C double bond O راح يختزل الأواصر المزدوجة، ما عدا الأواصر المزدوجة اللي موجودة ضمن النظام الأروماتي. ليش؟ لأنه النظام الأروماتي كلش كلش مستقر، اختزاله ما ممكن يتم إلا بظروف كلش صعبة. هنا عندنا جزيئة السينمالديهايد. نعرف جزيئة السينمالديهايد نفسها الدارسين اللي نستخدمه ببيوتنا، هي الريحة اللي نشوفها نشمها بالسينمالديهايد بالدارسين، هي جاية من السينمالديهايد. هنا عندنا السينمالديهايد بآصرة مزدوجة وبالديهايد. عند استخدام ال NaBH4 اللي هو عامل مختزل، الآصرة المزدوجة ما راح تتأثر بالاختزال، فقط الالديهايد راح يختزل الى الكيتون، لكن عند استخدام العامل المختزل الثاني اللي هو الهيدروجين على النيكل راح ايضا يختزل الآصرة المزدوجة. So the second, here we have the reduction of the aldehyde and the ketone, and we all know that the aldehyde and the ketone, they can be prepared by the oxidation of the primary and secondary alcohol. So we can reverse the reaction so we can prepare secondary alcohol from the reduction of the aldehyde, and we can prepare we can prepare a primary alcohol from aldehyde, reduction of aldehyde, and we can prepare secondary alcohol from the reduction of the ketone. We can use two reducing agent, and here how we can tell reduction? By seeing the number of the hydrogen got increase in the product or the number of oxygen got reduced. We have two reducing agent here we can use for reduction of the ketones or an aldehyde. There's a slight difference between them. The sodium borohydride, it will reduce only the ketone or the aldehyde, in other words the C double bond O, but the other reducing agent, hydrogen over the nickel, will also reduce the double bond, except the double bond in the aromatic system. Why? Because the aromatic system is very, very stable. So here we have the cinnamaldehyde. The cinnamaldehyde, that is the odor that we are smelling from the cinnamon. So when we use sodium borohydride, the double bond will not be affected, only the aldehyde will get reduced to the primary alcohol. While if we use the hydrogen over nickel, we will get the also the double bond get reduced. Now we will talk about the reaction of the alpha carbon. So the alpha carbon is somehow acidic. Why it's acidic? Because the conjugated base is somehow stable by the resonance. And this reaction is very useful in the organic synthesis. Why? Because it's one of very few methods to prepare carbon-carbon double bond. So let's see one of the example. Here the example is the aldol reaction. In the aldol reaction, we need an alpha hydrogen. What we mean by alpha hydrogen? No, before that, عندنا هنا واحد من التفاعل، أو راح نبدي بتفاعلات الألفا هيدروجين. شنو نقصد بالألفا هيدروجين؟ الألفا هيدروجين هي الهيدروجين المعوضة على ذرة الكربون المجاورة لمجموعة الكربونيل. هنا عندنا ألفا بيتا، فهنا نسميها ألفا هيدروجين. فضروري عندنا الألفا هيدروجين. الألفا هيدروجين هي نوعا ما حامضية. ليش حامضية؟ لأنه القاعدة القرينة اللي متكونة راح تكون مستقرة نوعا ما بفعل الرنين أو بفعل عدم التموقع. هذا التفاعل بعد سحب البروتون راح يكون لنا nucleophile. هاي الكربون هنا راح تسلك سلوك ال nucleophile. هنا عندنا فد خطأ، هنا اكو كربون وحده مو كربونين بال product، كربون وحده مو كربونين بال product. هنا الكربون راح تسلك سلوك لل nucleophile. ليش؟ لأنه بيه وفرة إلكترونية. هذا كلش مهم بالكيمياء العضوية بتحضير المركبات، لأنه نادرا ما نقدر نخلق ال nucleophile من ذرة هاي الكربون. هذا التفاعل كلش مهم، لأنه واحد من كلش تفاعلات قليلة ممكن من خلاله نحضر آصرة كربون كربون. واحد من هذه التفاعلات هو ال aldol reaction. ال aldol reaction يحتاج لنا وجود ال alpha hydrogen. قلنا ال alpha hydrogen هي الهيدروجين المعوضة على ذرة الكربون المجاورة إلى مجموعة الكربونيل. هنا بالجانب الأيسر بهاي الجزيئة ما عندنا alpha hydrogen. ليش؟ لأن هاي ذرة الكربون مشبعة بأربع أواصر ويا أربع ذرات كربون. هنا عندنا آصرتين مزدوجة، 3 4. إذن هنا ما عندنا alpha hydrogen، هنا فقط بهذا الجانب. خلينا نشوف هاي الجزيئة بيها alpha hydrogen لو ما بيها. بالجانب الأيسر ماكو alpha hydrogen، احنا نحتاج لنا كربون وبيها هيدروجين، مو الكربون متصلة مباشرة بالكربونيل. بالجانب الأيسر هنا هم ما عندنا alpha hydrogen. ليش؟ لأن هنا هاي ذرة الكربون، هذه الذرة الكربون لا يوجد عليها أي هيدروجين. عندنا beta hydrogen، هنا alpha beta، ال beta ما يشتغل عندنا، لازم عندنا الألفا. نيجي هسه شلون راح يتم التفاعل؟ أول شيء فعل القاعدة راح يتكون عندنا ال enolate، ال enolate. بعد ذلك ال enolate راح يسلك سلوك ال nucleophile مثل ما قلنا سابقا، ويهاجم مجموعة الكربونيل الأخرى. ممكن يهاجم نفسه، بس احتمالية مهاجمة النفس تكون قليلة مقارنة بمهاجمة الكربونيل الأخرى. هنا عندنا بعد المهاجمة مجرد هنا هاي ذرة الكربون راح تتصل بهاي ذرة الكربون. هنا هم عندنا خطأ، هنا اكو لازم ذرة كربون واحدة، ذرة كربون واحدة. بعد ذلك راح تسحب هاي الأكسجين، راح تسحب جزيئة ماء تسحب بروتون من جزيئة ماء ويتكون عندنا الناتج. هنا طلابنا الأعزاء انطيتكم مجموعة من الجزيئات كواجب بيتي لاستنتاج الناتج من عندها. أيضا عندنا إذا كانت أيضا عندنا aldol reaction. شنو عندنا ال aldol reaction؟ ال aldol reaction اذا كانت ال alpha carbon ايضا بيها بعد بيها بعد alpha hydrogen ثاني، التفاعل ما راح يتوقف عند ال aldol reaction، راح يتم سحب بروتون ثاني وتتكون آصرة مزدوجة بمكان مجموعة الكربونيل سابقا. هنا أيضا عندنا كم مثال، كم واجب بيتي. هنا بالنسبة لهذا الواجب البيتي عندكم أكثر من alpha carbon، بس لا من تشتغلون به لا تحسبون أنه المركب عند راح يتفاعل ويا نفسه، فقط يتفاعل ويا الجزيئة الأخرى، بس ممكن يتفاعل ويا نفسه إذا أو لا ويا الجزيئة الأخرى. So in the aldol reaction we have the first step, we need an alpha hydrogen. How we can tell we need an alpha hydrogen? Where is the alpha hydrogen? It's in the alpha position from the carbon of the carbonyl, or position number 1. We need an alpha hydrogen. If there is no alpha hydrogen, the reaction will not be occur. So here let's check these two molecules if they have alpha hydrogen or not. This left side, there is no alpha hydrogen. Why? Because this carbon has four bond, 1, 2. 3 and 4, so there's no hydrogen over here. On the left side we have alpha hydrogen, 3 alpha hydrogen. This molecule also, there is no alpha hydrogen from the left side, and this is not alpha hydrogen because we need an carbon and there's a hydrogen attached to it. This hydrogen attached directly to the carbon of the carbon, so it's not alpha hydrogen. So at the beginning we will form the enolate, and the enolate will act as a nucleophile, will attack the other carbon. Then after that the oxygen will draw a proton from a water molecule to be neutral. As I mentioned before, this reaction is very important because it's the most common method to prepare carbon-carbon. To predict the product. If you can see here, this has alpha hydrogen, and just check where is the alpha hydrogen, where is the nucleophile, where is the electrophile. Also, when we have more than alpha hydrogen, we might get a cross aldol reaction. Means what? Means we might get one of them act as a nucleophile, the other one will act as a electrophile. So the aldol condensation is one step further than the aldol reaction. After the aldol reaction is formed, if we still have more alpha hydrogen, the base will take one alpha hydrogen, and then it will just after that rearrangement and form a double bond. Here I have some homework for you for a crossed aldol reaction. Just keep in mind, when you form enolate, it will not react with itself, it only will react with the other molecule. I just need you to tell me the structure of the product, and thank you very much.